Hello friends, I hope you are feeling completely well. Welcome to my YouTube channel. My name is Arash and I'm here to teach you French language in English. In this video, I'm gonna speak about three important things for beginners: weekdays, months, and seasons. As you already know, there is nothing to know about the meanings because it's obvious for everybody, and the day of the week starts from Monday. So the thing that is really important for you in this video is to pay attention to learn the pronunciation. It is really important, so let's continue it till the end to know everything related to these three important things that I told you. Let's get started with weekdays. Monday in French language. Lundi, lundi, it is pronounced lundi. Don't say lundi, lundi. They are not correct. Lundi, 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 lundi. Mardi, lundi means Monday. Mardi means Tuesday. Mercredi, Wednesday. Jeudi, Thursday. Vendredi, Friday. Samedi, samedi. Samedi, it is not pronounced like that. Samedi, we say samedi, samedi. Lundi, Monday. Mardi, Tuesday. Mercredi, Wednesday. Jeudi, Thursday. Vendredi, Friday. And samedi, Saturday. And the last one is dimanche. Dimanche means the last day of the week, Sunday. So again, pronounce with me: lundi, mardi, mercredi, mercredi, jeudi, vendredi, vendredi, samedi, dimanche. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. Lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche. They are the days of the week. Okay guys, practice them to learn the pronunciation. Now we start month in French language. How we can pronounce the month in French language. From January: janvier, janvier, janvier. Février, février, février. Mars, mars. Avril, avril. Mai, mai. AI is pronounced E in French language. AI is pronounced E, so we must pronounce it mai. I will make some videos related to the pronunciation, to start the pronunciation one by one with the rule which exists in French language. I will make some package of videos, series of videos to learn the pronunciation in following videos surely. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juin, juin. Don't say juin, juin, juin. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, juillet. Don't say juillet, juillet. No, I make it correct. Juillet, juillet. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, juillet. Don't say juillet, juillet. L is not pronounced in this word. Juillet. Août, août. But
I must make it wrong and after that correct. Make it correct because it is it is like that. Août, août. There is an accent chapeau here on u. Août. Again, janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août. Septembre, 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 octobre, septembre, octobre, novembre, décembre, décembre. So again, janvier, repeat with me. Janvier, février, mars, avril, mai, juin, juillet, août, août, septembre, septembre, octobre, novembre, décembre. They are the months. They are the months of the year, and the last part of the video is related to the seasons. Les saisons, les saisons, les saisons, seasons, les saisons, and they are les mois. Les mois. Les mois means the month. Les mois. And they are les jours. Les jours. Les jours. Les jours de la semaine. Les jours de la semaine means the weekdays or the days of the week. Les jours de la semaine, the days of the week. Ils sont les jours de la semaine. They are the days of the week. Les mois de l'année. Les mois de l'année. L'année means year. Les mois de l'année means the month of the year. Les mois de l'année, the months of the year. And finally, here we have les saisons de l'année. Les saisons de l'année. Les saisons de l'année, ils sont les saisons de l'année. They are the seasons of the year. Les saisons de l'année. The first one is le printemps. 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 L'été. Le printemps means spring. L'été. L'été. Summer. L'automne. L'automne. Don't say l'automne. No, no. L'automne. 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 L'hiver. L'hiver. Le printemps, spring. L'été, summer. L'automne, autumn or fall. L'hiver. L'hiver, winter. Le printemps, l'été, l'automne, l'hiver. Have a good time, guys.